If it's alright, I wanna kick it with you all night, all night. Have a good time. Ain't gotta worry 'cause it's alright, it's alright. All night, all night, all night, baby. Don't be shy, don't be shy, don't be shy, baby. All night. คุณคิดว่าอาหารที่คุณรับประทานอยู่ทุกวันมีประโยชน์มากพอแล้วหรือยัง It's alright, it's okay. Everybody gon' say what they wanna say. Players gon' play when they wanna play. Long lay, on lay for one night like Luther Vandross ride. No way, daddy bad sad, don't skip no days. Either, meet her, greet her, treat her like a queen, then I give her that Peter Jack. That's how we procreate. Take care of my babies, I'ma tote the weight. I'ma carry the load and I'ma win the bread as well. No tricking off of my girl. Yo chicken off of my girl. She thick with all of her curves. คนในปัจจุบันส่วนใหญ่ไม่ค่อยรับประทานอาหารจำพวกผักและผลไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กและวัยรุ่นทำให้ปัจจุบันเกิดปัญหาจากสุขภาพมากมายตามมาจากการไม่กินผัก If it's alright, I wanna kick it with you all night, all night. และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้พวกเรานักศึกษามอปัตตานีมีความสนใจจะทำโครงการส่งเสริมการรณรงค์การกินผักเนื่องจากว่าคนในพื้นที่นั้นมีการกินผักที่น้อยลง Don't be shy, don't be shy, don't be shy, baby. All night and all night, ain't gotta worry 'cause it's alright, it's alright. It's alright, it's okay. I've been feeling good now.